Mejuah-juah man banta kerina, Shalom. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina kekelengen ni Tuhan, siapa pe kam ringan. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ-nta guna tanggal 9 seh 25 April. Mari ras lebe kita ertoto, toto kita man Tuhan Dibatanta. Bapa si ni Surga, aloken kami kataNdu, Tuhan, nampati kami, bereken pengangkan si payo man kami, terlebih ketaaten i bas kami banci makeken kataNdu. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas 2 Raja-Raja 22 ayat 8 seh 13, bagenda firman Tuhan. Isehken Sapan perentah raja man Hilkia. Jenari kataken Hilkia man bana, maka enggo datna kitab undang-undang i bas Rumah Pertoton. Ibereken Hilkia man bana kitab e maka ioge Sapan. Kenca bage muliken ia ndahi raja, ngelapor ia man raja nina, "Duit si lit bas Rumah Pertoton e enggo ibuat suruh-suruhenndu, janah enggo iberekenna man si ertanggung jawab pehuli Rumah Pertoton e." Janah kenca e nina, "Enda lit sada kitab, bereken Hilkia man bangku." E maka iogena alu sora megang man raja. Kenca ibegi raja isi kitab e, caingkenna uisna perban biarna. Minter berekenna perentah man Imam Hilkia, man Ahikam anak Sapan, man Akbor anak Mikaya, man Sapan sekretaris istana ras man Asaya, ajudan raja. Nina raja man kalak enda kerina, "To sungkuni Tuhan kai pedahna man bangku ras man kerina kalak Juda kerna pengajaren si lit bas kitab enda. Nembe Tuhan man banta erkiteken nini-nininta la ngelakoken kai si arus ilakoken rikutken si tersurat i bas kitab enda." Terjeng je ngenca pengogen si jadi renungen man banta. Alu tema ngoge kitab, Konfesi tentang Alkitab, KBA. Kekelengen ni Tuhan, i bas Konfesi GBKP si ngakuken kerna Alkitab, ntah pe Pustaka Si Badia, khususna i bas poin si peenamken, ikataken bagenda, Alkitab adalah dasar kehidupan orang Kristen, yang merupakan dasar pengajaran, nasihat, dan penuntun tingkah laku. Ertina fungsi Alkitab enda seh kal pentingna i bas kegeluhen kalak si erkiniteken man Dibata i bas Yesus Kristus. Tapi adi sisungkun AI alu penungkunen berapa banyak orang Kristen yang membaca Alkitab, bagenda nina jawapenna, jumlah orang Kristen yang baca Alkitab bervariasi, namun studi menunjukkan angkanya relatif rendah dibandingkan total populasi Kristen. Di Amerika Serikat, sekitar 120 juta orang dewasa membaca Alkitab secara teratur, tetapi hanya 20% yang membacanya empat kali seminggu. Banyak jemaat juga cenderung hanya mendengarkan khotbah daripada membaca mandiri. Tingkat literasi Alkitab juga seringkali lebih rendah daripada tingkat kepemilikan Alkitab, dengan banyak orang Kristen tidak dapat menyebutkan keempat Injil. Kinata si bagenda tentu berbanding terbalik dengan apa yang dikatakan di dalam Konfesi GBKP tentang Alkitab. Janah enda pe seharusna jadi keprihatinenta. Maka i bas kesempaten enda radu ras kita mulih erlajar kerna pentingna Alkitab erpalasken si man ogenta sendah. Kekelengen ni Tuhan, ogenta sendah lit i teruh judul perikop, Imam si Mbelin Hilkia datken Kitab Undang-undang bas Rumah Pertoton. Latar belakang ogenta sendah nuriken kerna proses reformasi ntah pe pembaruan si nibahan Josia. Josia ertina Tuhan menopang, raja si pe-15-ken kerajaan Juda kenca Israel terbagi dua jadi dua kerajaan. Kai saja si banci siteladani i bas pembaruan si ilakoken Josia si pemena lebe? Amin pe 8 tahun denga usiana sanga ia itangkuhken jadi raja. Tapi ituriken i bas ayat 2 nina Josia ngelakoken kai si ngena ate Tuhan. Ikutkenna usihen si mehuli si nibahan ninina Raja Daud, dingen sitik pe la ia nimpang i bas kerina undang-undang Dibata nari. I bas si e banci siteladani maka pembaruan si payo e me pembaruan si leben ibenaken i bas diri sendiri. Labo usih Josia si jahat si enggo lakoken bapana Amon, tapi usihna si mehuli bagi si enggo ibahan Raja Daud. Si peduaken, kenca enggo ngelakoken pembaruan i bas dirina sendiri, pembaruan e ilanjutken alu pesikap Rumah Pertoton, ayat 3 seh 7. Jenari maka idatken mulihi Kitab Undang-undang Taurat. Arah turi-turin enda banci siusih maka pembaruan fisik Rumah Pertoton pe penting, sabap ingan ersembah si sikap mempengaruhi ketutusen i bas kita beribadah. Dingen si peteluken kata Dibata i bas Kitab Undang-Undang e, tutur kuasa mpelimbarui pusuh ukur Josia guna semakin tutus ersembah man Dibata. I bas ayat 11 ituriken, kenca ibegi raja isi kitab e, caingkenna uisna perban biarna. E me tandana maka lit kuasa i bas kata Dibata nari si ngasup memotivasi Josia guna ngelakoken si ngena ate Dibata. Tapi labo terjeng je ngenca, mis suruhna Imam Hilkia ras debanna guna nungkun man nabi diberu Hulda kai si jadi sura-sura Dibata man bana. Enda pe ncidahken maka lit kiniteruken ukur i bas Josia nari. Maka nggit ia erlajar terdauhen kerna kata Dibata man sekalak nabi, amin pe nabi e diberu. Kenca bage tuhu-tuhu teridah kuasa Dibata alu melala perbaharuan si nilakoken Josia i tengah-tengah bangsana. Maka i bas ayat 25, 2 Raja-Raja 23, ya, pasal 23 ayat 25 ituriken, "La enggo pernah lit sekalak raja pe bagi Raja Josia tutusna, nembah Tuhan asa atena, asa ukurna ras asa gegehna ngikutken kerina undang-undang Musa. Kenca ia pe lanai enggo pernah lit raja si bagi ia e patuhna." Maka mari kekelengen ni Tuhan radu ras kita ertekad ngusih kai si enggo lakoken Josia i bas totalitasna nembah Dibata, janah asa gegehna lakokenna kerina si jadi peraten Dibata i bas kegeluhenna. Kekelengen ni Tuhan, PJJ-nta sendah ngajuk kita kerina, gelah tutus erlajar kerna Kata Dibata. Tutus ngoge saja langa cukup guna erlajar Kata Dibata. Melala kita mereken kesaksin maka nggogena pustaka benaken awal nari seh kekudungenna sampai kitab Wahyu ketangkasen, banci jadi lima kali. Tapi pengkebet geluhna bage-bage saja, la lit perubahan. Tap denga murah emosi, menaruh dendam, cian, rubat, meganjang ukur, ras senina turangna ras deban. Ngoge pustaka harus iimbangi dengan perenungen si mbages kerna Kata Dibata si enggo sioge ndai. Josia mereken teladan man banta nggit ia terdauhen erlajar kerna Kata Dibata. Labo terjeng ngoge ras megi-megi saja, harus teridah maka Kata Dibata e tutur kuasa i bas kegeluhenta. Tandana maka Kata Dibata erkuasa i bas geluhta, lit perubahan si nyata, lit pembaharuan karakter i bas dirinta. Memang enda labo hal si murah, tapi adi nggit kita ikuasai Kata Dibata, lit kiniteruken ukur i bas dirinta guna ngakui kesalahen, memohon ampun, minta maaf, ras berusaha pekena-kena karakterta si langa sue ras peraten Dibata. Sue ras subtema PJJ-nta sendah, iajuk kita gelah ngelakoken KBA ntah pe kelompok baca Kitab. Adi enggo silakoken, puji Tuhan, tapi mehuli akap kami, lit komitmen-komitmen bas dirinta ras kelompokta guna ngelakoken Kata Dibata sioge, si enggo sioge kita, janah situriken pengalamenta ngelakoken Kata Dibata e i bas perjumpan berikutna. Saling sharing, gelah radu ras kita banci saling belajar ngelakoken Kata Dibata i bas kegeluhenta tep-tep wari. Ertina lit aksi nyata, labo terjeng ngoge-ngoge saja, learning by doing, belajar sambil melakukan. Kata Dibata i bas 2 Timotius 3 ayat 16 ngatakenca, "Segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran." Kata Dibata erkuasa mpelimbarui karakterta, adi nggit kita ikuasai Kata Dibata. Maka pindolah gegeh bas Dibata nari, gelah pengasupna kita erlajar alu tutus kerna Kata Dibata, gelah karakterta semakin pelimbarui Tuhan wari lepas wari. Jenda ban kami bagian i bas konfesi GBKP kerna Alkitab. Kami percaya bahwa Alkitab adalah firman Allah yang ditulis oleh manusia dengan ilham Roh Kudus. Alkitab sebagai kitab suci dan tulisan kanonik. Perjanjian Lama terdiri dari Kejadian, Keluaran, Imamat, Bilangan, Ulangan, Josua, Hakim-Hakim, Rut, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Raja-Raja, 2 Raja-Raja, 1 Tawarikh, 2 Tawarikh, Esra, Nehemia, Ester, Ayub, Mazmur, Amsal, Pengkhotbah, Kidung Agung, Yesaya, Yeremia, Ratapan, Yeskiel, Daniel, Hosea, Yoel, Amos, Obaja, Yunus, Mika, Nahum, Habakuk, Zefanya, Hagai, Zakaria, dan Maleaki. Alkitab Perjanjian Baru terdiri dari Matius, Markus, Lukas, Johanes, Kisah Para Rasul, Roma, 1 Korintus, 2 Korintus, Galatia, Efesus, Filipi, Kolose, 1 Tesalonika, 2 Tesalonika, 1 Timotius, 2 Timotius, Titus, Pilemon, Ibrani, Yakobus, 1 Petrus, 2 Petrus, 1 Johanes, 2 Johanes, 3 Johanes, Judas, dan Wahyu. Alkitab merupakan satu kesatuan yang utuh dan harus dipahami secara benar dan bertanggung jawab. Alkitab berisi kesaksian, pernyataan diri, kehendak, karya penciptaan, pemeliharaan, dan penyelamatan Allah terhadap manusia yang berpusat pada Yesus Kristus. Inti kesaksian Alkitab adalah Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat dunia. Alkitab adalah dasar kehidupan orang Kristen yang merupakan dasar pengajaran, nasihat, dan penuntun tingkah laku. Sekian jauh bacaan firman Tuhan. Bagem kekelengen Dibata, rikutken bagian i bas konvensita, i bas suplemen PJJ GBKP guna tanggal 19 seh 25 April. Mari ras kita tutup. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu Tuhan, pegegehi kami, ngasup kami makeken kataNdu i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.